Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammed ve ala alihi ve ashabi ecmaîn. Amma ba'd. Selâm aleykum, sayğılı cemaat-ı müslimin. Mübarek cuma künü, mübarek üç aylar er birimiz içün hayırlı olsun inşallah. Allahu Teala yapacaq ibadetlerimizni, dualarımıznı eñ güzel şekilde qabul ve maqbul eylesin. Artıq Recep ayınıñ soñki künleri, bugün Recep ayınıñ 29-ı, yarın birsi kün endi Şaban ayı başlay. Şaban ayında Peyğamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem çoq oraza tuta edi. Atta bazı hadislerinde rivayet ete ki, Ramazandan soñra eñ büyük savap ketirgen, eñ böyle büyük oraza Şaban ayında tutulğan orazadır. Muharrem ayınıñ birinci on kününen ve Aşure kününen beraber böyle añıla hadislerde. Ona köre de em özüme, em sizlerge hatırlatam, kelecek Şaban ayında çoqça oraza tutsaq, özümizniñ, özümiz içün savap qazanırmız, inşallah, ve Ramazan ayına güzelce azırlıq yaparmız. Kelecek ve keçken vaazlarımızda bizler Peyğamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemniñ yaşayışı, siyeri aqqında laf ete edik. Ayat yolu tercimeial aqqında ve keçken seferleri bizler veda haccı aqqında laf ettik. Yani Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hicriy onuncı yılda, bilgenimiz 632-nci yılda hacılıqqa barğanı aqqında. İşte bu hacılıqqa veda haccı dep aytıla, çünki Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem soñki kere hacılıqqa bardı, yani o qadar 100 biñden ziyade musulman ögünde olarnen beraber hacılıq yaptı, em de Arafatta, Muzdelifede, Minada, başqa yerde qayda çare olsa, Peyğamberimiz insanlarğa seslene edi. Eñ müim sözlerni ayta edi. Umumiy olaraq rivayet etilgen, mütevatir olğan, yani şübesi yoq ki, mına bu böyledir, çünki 100 biñden ziyade insan Peyğamberimizni eşitti ve künümizgece o bilgiler bizge yetti. Peyğamberimiz dinimiz aqqında eñ müim şeylerni ayttı. Dinimizniñ maiyeti aqqında ve bu yerde Peyğamberimiz aytqan sözlerinde o sadece musulmanlarğa degil, bütün insanlarğa seslene edi. Çünki bizim Peyğamberimiz soñki peyğamber, bütün insaniyetke, bütün insanlarğa yollanılğan bir peyğamberdir ve ona köre elbette İslâm dinimiz sadece biz musulmanlarğa ya da araplarğa ya da başqa halqqa degil de, bütün insanlarğa ahır zamanğa qadar, qıyamet kününe qadar doğru yolnı köstermege devam etecek Allahnıñ razı olğanı din budır. Aytqanımız kibi, keçken sefer biz onı aytıp keçtik, Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Arafatta yüksekçe bir yerge çıqıp, andan yüksek sesnen ayta edi aytacaq nasiatlarını, sözlerini ve onıñ tayin etkeni, yani belgilegeni bazı bir insanlar onıñ aytqan er bir sözüni bağırıp ayta ediler, yüksek sesnen ayta ediler ki, bu 100 biñden ziyade insanlarnıñ episi bunı eşitsin. Ve böylece episi aman-aman bu Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemniñ aytqan veda hutbesini eşitti. Veda haccı olğanı içün, veda degeni soñki kere körüşmek manasında. Biz, meselâ, bizim tilimizde de bunı qullanamız. Bir yerge uzaq vaqıtqa ketkende ya da başqa bir memleketke ketkenimizge aytamız elvida. Yani, endi sağlıqnen qal aytmaymız, körüşkence dep aytmamız, sağlıqnen qal da aytmaq mümkün ebet, amma körüşkence aytıp olamaymız, çünki belli degil, körüşecekmizmi, yoqmı. Ona köre buna elvida deymiz, veda da böyle soñki kere körüşmek manasında ve Peyğamberimizniñ şu hutbesine de veda hutbesi dep aytıldı. Peyğamberimizniñ soñki kere bu qadar insanlarğa seslenip aytqan hutbesi manasında ve bu vaazımızda veda hutbesiniñ rivayet etilgenine köre Peyğamberimiz nelerni ayttı, onı bir oqup, ona bir qıymet kesmege isteyim. İşte, Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Arafatta insanlarğa seslengende eñ başta böyle ayttı, Ey insanlar! dedi. Yani ey musulmanlar, ey araplar aytmadı, çoqusı araplar edi anda toplanğanlar. Ya da çoqusı musulman edi, hacılıqqa episi keldi, yani aman-aman episi musulman edi. Endi müşrikler, belki de munafıqlar bar edi aralarında, biz onı bilmeymiz, amma musulmanlar keldiler hacılıq ibadetini yerine ketirmege. Amma Peyğamberimiz olarğa seslengeni içün sadece olarğa degil, olar vastasınen bütün insanlarğa. seslendi. Ey, insanlar, dedi Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem, ya eyyühen-nas, sözümni yahşı diñleñiz, bilmeyim, belki bu seneden soñra siznen bu yerde asıl da körüşmeycem. Öyle de oldı. Yani Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem o yerde musulmanlarnen başqa körüşmedi. Devam etti Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem, dedi, İnsanlar, bu künleriñiz nasıl muqaddes künler ise, bu künler, yani hacılıq yapılğan künler, Arefe künü ve Qurban bayram künleri. Yani bütün bular mubarek künler, em de Zilhicce ayı özü de aslında Quran-ı Kerimde añılğan haram aylardan, ürmet etilgen aylardan biridir. Dört haram aylar bilesiñiz bar, Quran-ı Kerimde böyle añıla. Ve Zilhicce ayı olardan birisidir, hacılıq yapılğan muqaddes, mubarek bir ay. Nasıl bu künler muqaddes ise, bayram künleri, Arefe künü, Zülhicce künleri, nasıl bu aylarıñız muqaddes aylar ise, yani haram aylarını ayta, dört tane ürmet etilgen ay, bu şeeriñiz nasıl mubarek bir şeer ise, Mekke şeerini ayta, yani Mekke şeeri mubarek bir mekân, musulmanlarnıñ üç böyle muqaddes yerlerden birisidir, birincisidir, Mekke, Medine, İyerusalim, Qudüs şeeri. İşte Peyğamberimiz ayta, nasıl bu şeer, Mekke şeeri muqaddes, mubarek bir şeer ise, canlarıñız, mallarıñız, namuslarıñız da öyle muqaddestir, er türlü tecavuzden qorçalanğan, dedi Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem. Ve mında diqqat etmeñizni isteyim men, sayğılı musulmanlar, Peyğamberimiz demedi, ey musulmanlar, siziñ canlarıñız, sağlığıñız, mallarıñız, namuslarıñız muqaddes, toqunılmaz dep aytmadı. İnsanlar dedi. Er bir insannıñ, musulman olsun ya da olmasın, canına zarar bermek, sağlığına zarar bermek, malına, mülküne, parasına, evine zarar bermek ya da bağçasına, tereklerine zarar bermek ya da namusına zarar bermek yasaq, dey Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem. Er bir insannıñ bu aqları qorçalana dinimiz tarafından. Daa soñra Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem sahabelerge seslendi, Ashabım, dedi, ey sahabelerim, yarın Rabbiñizge qavuşacaqsıñız. Yarın degeni, yani er kes ölecek yaqın vaqıtta ve Allahu Tealâğa qavuşacaq, esap berecek. Devam ete Peyğamberimiz, ve bugünki er al ve areketiñizden mıtlaq soralacaqsıñız, esapqa çekileceksiñiz. Saqın menden soñra eski bozğunlıqlarğa, yaramay işleriñizge qaytıp da bir-biriñizniñ boyunuznı urmañız, boyunlarıñıznı urmañız, dey. Yani özüñizge yamanlıq etmeñiz böylece. Bu vasiyetimni, yani Peyğamberimiz dey, bu vasiyetimni, menim sizge bergen vasiyetimni, bergen nasiatımnı bu yerde olğanlar olmağanlarğa bildirsin. Ve devamında müim sözler ayttı. Belki de bildirgen kimse bu yerde olıp eşitken kimseden daa yahşı añlap saqlar. Yani Peyğamberimiz dey ki, belki mında er kes menim aytqan sözlerimni tam, 100% añlamaz. Başqalarğa bunıñ aqqında haber beriñiz. Aytıñız, Peyğamberim böyle ayttı, dep aytıñız ki, belki sizden soñra öyle insanlar kelir ki, olar sizden daa yahşı añlar menim ne aytmağa istegenimni. Ve böyle kerçekten de oldı. Çünki biz bilemiz, büyük alimlerimiz keldi. İmam-ı Azam Ebu Hanife, onıñ talebeleri, başqa mezhep alimleri, büyük alimlerimiz keldi. Ve olar Peyğamberimizniñ bütün bu sözlerini qıymet kesip añlattılar, ne aytmağa istedi Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem. Bunı da bilmek kerek, sahabeler arasında büyük alimler bar edi, amma olarnıñ sayısı az edi, yani bu 100.000 insan episi bunı Peyğamberimiz aytacağını añlaycaq ilim derecesinde degil edi. Olar sahabe edi, derecesi büyük, amma onı añlağan bir alim olmaq kerek, Peyğamberimizniñ aytqanlarını terence añlamaq içün, bizge añlatmaları içün ve böylece insanlar daa soñra elbette keldi. Peyğamberimiz ise devamında ayttı, Ashabım, ey sahabelerim, kimniñ yanında bir emanet olsa, onı saibine qaytarsın. Sizge bir şey berilgen olsa, bir vaqıt tutmaq içün, saqlamaq içün, onı qaytarıñız, dey, olğanı kibi saibine. Ve devamında buyurdı, Ribanıñ er çeşiti lâğu etildi, ayağımnıñ tübündedir. Riba degeni faiz. Yani pod protsent para almaq manasındadır. Demek ki, böylece bir para berip üstünden daa para almaq, faizini almaq dinimizce yasaq etildi. Peyğamberimiz bunı mında ayta. Müim bir şeydir bu ve Peyğamberimiz bunı noqtalap, diqqatnı çekip ayta. Faizniñ, ribanıñ er çeşiti yasaq etildi ayağımnıñ tübünde dey. Haramdır yani. Lâkin borcuñıznıñ aslını qaytarmaq kerek dey. Eger borcqa alsañız, üstünden para qaytmaq kerek, qaytarmaq kerekmey, amma ne qadar borcqa alsañız, onı olğanı dayın qaytarmaq kerek dey Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Ne zulum etiñiz, ne de zulumğa oğrañız. Yani bir-biriñizge böyle riba berip, faizge para berip üstünden almaqnen bir-biriñizge zarar bermeñiz. Bir-biriñizniñ aqqına kirmeñiz, dey Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem. Allahnıñ emrinen riba, faiz artıq, yani protsent, ber, protsentke bermek para artıq yasaqtır. Cahiliyetten qalğan şu çirkin adetniñ er türlüsi ayağımnıñ tübündedir, dey Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem. Ve kerçekten de insanlarnı eñ ziyade, yani böyle zengin insanlarnen fuqare insanlarnıñ arasını açqan, bugünki kapitalizmniñ qullanğanı instrumentlerden biri de bu riba, bu protsenttir. Ve ona köre, dinimizge köre, böyle protsentnen iş alıp barmaq yasaqtır. Çünki param olğanı dep men para qazanacam, fuqare insanlar ise borcqa para alıp, o protsentlerni tölip daa da fuqare olacaq. Dinimizge köre bu soñ derece adaletsiz bir sistemadır ve ona köre de musulman ne bermek, ne de almaq kerek. Bazı vaqıtlarda almağa mümkün, ne vaqıt? Eger başqa çare olmasa. Meselâ, bir insan hasta oldı, ona ameliyat yapmaq kerek, ilâc almaq kerek ya da aşamağa bir şey tapalmay, o vaqıt başqa çare olmağanda barır, alır. Başqa vaqıtları Asliy ihtiyaclardan ğayrı başqa şeyge qullanmağa olmay. Peyğamberimiz ise devam etti, dedi ki, Ashabım, sahabelerim, cahiliyet devrinde kütülgen qan davaları da bütünley lâğu etildi. Bilesiñiz, araplar, başqa bir çoq halqlar o vaqıt yaşağanı kibi, künümizde bile bir çoq halqlar yaşağanı kibi, qabile-qabile, aşiret-aşiret, boy-boy yaşay ediler. Er vaqıt bir-birinen davaları bar edi. Birisi bir kimseni öldürse, bu qabileden, bu qabileden olğan insanlar barıp intiqamını almaq kerekler, andan bir kimseni öldürmek kerek ediler. Qan davaları bar edi ve Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem bu qan davalarını yasaq etti. Yasaq etti ve eñ ve evvelâ qayd etkeni kibi, birinci yasaq etkenim qan davası, menim soylarımdan olğan kimselerniñ qan davası dep Peyğamberimiz em de bunı bildirdi. Daa soñra kene insanlarğa muracaat ete Peyğamberimiz, dey ki, İnsanlar! Bugün şeytan siziñ bu topraqlarıñızda yañıdan tesir ve akimiyet qurmaq küçüni ebediyen ğayıp etti. Yani, artıq İslâmdan ğayrı başqa bir şey olmaycaq bu topraqlarda. Er daim İslâm dini olacaq, musulmanlar olacaq. Şeytan başqa din çıqarmaqtan ümütini ğayıp etti. Amma Peyğamberimiz devam ete, Lâkin siz bu qaldırğanım şeyler tışında ufaq körgeniñiz işlerde şeytanğa uysañız, bu da onı memnun etecek. Yani, men musulmanım, e, doğru, er şeyni doğru inanam, er şeyni doğru yapam degende, şeytan ufaq şeylerde sizlerni aldatacaq. Namaznı soñra yap, sadaqañnı soñra ber, ne kerek özüni qıynamağa, o insan buna lâyıq degil yardım etmege ve saire bunıñ kibi şeylernen musulmanlarnı oğraştıracaq. Bu da şeytan eger bunı yapsa, memnun olacaq ebet, dey Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem. Ve devam etip buyura ki, diniñizni qorçalamaq içün bularda da saqınıñız, şeytannıñ vesveselerinden saqınıñız. Devam etip ayta, İnsanlar! Qadınlarnıñ aqlarını qorçalamañıznı ve şu hususta Allahtan qorqmañıznı nasiat etem. Yani qadınlarıñıznı ezmeñiz. Olar çünki er kişilerge baqqanda daa da zayıf. Em beden tarafından, em ruh tarafından er kişiler daa da lider olmağa yaratılğan Allahu Teala tarafından. Ona köre de qadınlarnıñ aqqına kirmeñiz. Siz qadınlarnı Allahnıñ emaneti olaraq aldıñız. Olarnıñ namuslarını ve iffetlerini Allah adına söz berip, özüñizge elâl ettiñiz. Siziñ qadınlar üstüñizde aqqıñız bar, olarnıñ da siziñ üstüñizde aqları bar, dedi Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Ve devamında qoşıp ayttı ki, Siziñ qadınlar üstündeki aqqıñız, olarnıñ aile yuvasını siziñ sayğı köstermegeniñiz iç bir kimsege ayaq astı ettirmemeleridir. Yani qorantanıñ namusını qorçalamaqtır siziñ aqqıñız. Daa soñra Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ayttı, Ey müminler, inanğan kişiler, sizge bir emanet qaldıram, bir şey qaldıram ki, ondan soralacaqsıñız. Oña sım-sıq sarılsañız, yoluñıznı asıl da şaşırmazsıñız. O emanet, Allahnıñ kitabı Qurandır, dedi Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Quranğa köre yaşañız. Müminler, ey iman etken kimseler, sözümni yahşı diñleñiz ve yahşı ezberleñiz, aqılıñızda qalsın, kelecek nesillerge aytmaq içün. Musulman, musulmannıñ qardaşıdır. Yani musulmanlar bir-birine ağa-qardaş kibiler. Böylece bütün musulmanlar ağa-qardaştır. Din qardaşıñızğa ait olğan er bir aqqına tecavuz elâl degildir. Musulmannıñ bir aqqına kirmek elâl degildir. Lâkin göñül razılığınen özü berse, o elâldır. Eger bir musulman ağamız, qardaşımız, tatamız özünden bir şey bizge berse, o bizge elâl. Amma o özü bermegen olsa, biz alsaq, bu elâl olmaycaq. Onıñ aqqına kirmeyik. Peyğamberimiz devam etip ayttı, Ashabım, sahabilerim, özüñizge de zulum etmeñiz. Siziñ öz üstüñizde de aqqıñız bar. Yani bizim bedenimiz bar, bizim ruhumız bar ve biz öz özümizge de zulum etmeyik. Ve Quran-ı Kerimde buyurılğanı üzre bir insan ne vaqıt özüne zulum ete, ne vaqıt özüniñ aqqına kire? Günah yapqanda. Çünki bir günah yapqanda biz sadece qardaşımıznıñ aqqına kirmeymiz, özümizni de ezemiz, çünki onıñ cevabını berecekmiz. Qıynalacaqmız, azap körecekmiz, eger Allahu Teala bizlerni bağışlamasa. Ve ona köre, elbette, üstümizde aqqımız bar, bedenimizni baqmaq kerekmiz, aşatmaq kerekmiz, sağlığımızğa baqmaq kerekmiz, ruhumızğa baqmaq kerekmiz ki, namaz qılmaq, ibadet etmek, Allahqa inanmaq kerekmiz, çünki yarın bir kün, yani qıyamet kününde bunıñ, ebette, cevabını berecekmiz. Devamında Allahu Teala kene insanlarğa muracaat ete, dey ki, Ey insanlar, Allah er aq saibine aqqını Quranda berdi, variske vasiyet etmekniñ keregi yoq. Mında müim bir mesele ve az bilingen bir mesele, sayğılı cemaat, Quran-ı Kerimde bir kişi vefat etse, bir er kişi, qadın kişi farq etmez, kim vefat etse, onıñ malından, mülkünden ne qadar kimge berilecegi endi yazılğan Quran-ı Kerimde. Öyle bir şey yoq ki, men, meselâ, vasiyet etem ve aytam ki, bütün mende ne bar, qaldıram mına bu balamğa, bu balamğa bir şey qaldırmayım degen şey yoq dinimizge köre. Quran-ı Kerimde bellidir, oğlan bala ne qadar alacaq, qız bala ne qadar alacaq, işte apayı olsa ne qadar alacaq, ana-babası olsa ne qadar alacaq, qardaşları olsa ne qadar alacaq, bular episi dinimizge köre Quran-ı Kerimde belgilendi. Ve oña köre de bizim vasiyet etmege sadece malımıznı, mülkümizden üçte birisini vasiyet etmege aqqımız bar. Qalğanı Quranda kösterilgeni dayın, Yani teñ şekilde balalarımızğa, eñ yaqın soylarımızğa vasiyet keçe ve Alla, Peyğamberimiz bunı böylece ayta. Devamında buyurıla, İnsanlar, Rabbiñiz birdir, babañız birdir. Epiñiz Adem balalarısıñız. Birinci insan Adem aleyhisselâmdan epiñiz kelesiñiz. Yani babañız birdir. Adem ise topraqtandır. Topraq ise eñ alçaq olğan şey, ayağımız tübünde olğan şey. Ona köre de insanğa büyüklenmege asıl da yeri yoq. Topraqtan yaratıldı. Ve devamında buyurdı, Ona eñ çoq ürmet köstergeniñiz, a, böyle keçe, Allah yanında eñ qıymetli olğanıñız, ona eñ çoq ürmet köstergeniñizdir. Yani Allahtan eñ çoq qorqqan kimse, o, Allah qatında derecesi eñ yüksektir. Bir arapnıñ arap olmağan birisinden Allahtan qorqmaq ölçüsinden başqa iç bir üstünligi yoq. Kim dinge yaqın olsa, o Allahqa yaqındır. Kim Allahnıñ emirlerini yerine ketirmege tırışsa, imanı qaviy olsa, o kimse Allahqa yaqındır. Yoqsa arap olıp olmağanına ya da işte tüsü nasıl olğanına, tili nasıl olğanına, zengin, bay, fuqare nasıl olğanına bu baqmay. İmanğa baqa, insanlarnıñ Allah qatında farqlı olması. Bütün insanlar teñdir, dey Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem. Ve devamında buyura ki, arap olmağan biriniñ de araptan, Allahtan qorqmaq ölçüsünden başqa iç bir üstünligi yoqtır. Bütün insanlar teñdir, dey Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem. Ve soñunda böyle buyura, dey ki, Ey insanlar! Yarın sizden meni soracaqlar, ne aytacaqsıñız? İnsanlarğa seslene, muracaat ete musulmanlarğa. İnsanlar da, bazıları da seslenip ayttılar, Allahnıñ elçiligini, peyğamberlik vazifesini yerine ketirdiñ, vazifeñni eñ güzel şekilde yaptıñ, bizge vasiyet ettiñ, bizge nasiat ettiñ, dep şaatlıq etermiz, dedi insanlar, sahabiler. Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem ise işaret parmağını köterdi ve ayttı, cemaatqa aylanıp, Şaat ol, ya Rabbi, şaat ol, ya Rabbi, şaat ol, ya Rabbi, dedi. Yani vazifeni ketirdim ve insanlar bunı tasdiq ettiler, dedi. Bundan soñra Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem er kesnen beraber rehberlik etip, hacılıq ibadetini yerine ketirdi ve bundan soñra aylanıp Medine şeerine qayttı ve başqa bundan soñra Mekkege kelmegen edi. İşte, ondan soñra ne olacağını biz kelecek vaazlarımızda añlatırmız. Sizge işi şimdi bir müjdem bar. Endi biz er birimiz sabırsızlıqnen bekleymiz ki, yaqında Büyük Cuma Cami açılacaq, inşalla. Onıñ ne vaqıt tam olğanı belli olmadı künü, amma bir müjdem bar ki, endi kelecek ayda, mart ayında bu beklegenimiz cami açılacaq, açıq olacaq ve anda barıp namaz qılmağa mümkün olacaq, cuma namazlar da başlaycaq, Allah nasip etse. Bunıñ içün, elbette, bu büyük bir nimettir aslında, em Büyük Cuma camimizniñ çalışması, bütün camilerimizniñ çalışması, camige kelip cuma namaz qılmaq çaremiz olması, ezanlarnıñ seslenmesi, dinimizni ögrenmek ve saire, bunıñ içün eñ evelâ, elbette, Allahu Tealâğa şükür etmek kerekmiz. Allahu Tealâ çünki bularnıñ episini bizge bere. Amma Yüce Rabbimiz öyle ki, bir sebepler vastasınen bizge bularnı yetkize. Ve oña köre de biz köremiz, meselâ, Büyük Cuma camini bir çoq insanlar öz üstüne alıp qurmaq kerek ediler. Atta Türkiyeden bile, işte, Türkiyeniñ prezidenti Erdoğan bile biz onı qurarmız degen edi. Amma soñunda nasıl oldı, Allahu Taalânıñ işidir bu, elbet. Soñuna bu Rusiye prezidenti Putinge qaldı. Yani Putin öz üstüne aldı, bunı soñuna qadar yapacaqmız dedi ve yaptı. Bunda alınacaq bir ibret bar. Yani Allahnıñ yollarını nasıl ne yapqanını biz bunı köremiz elbet. Elbette biz aytamız, bu caminiñ qurulmasında ve açılmasında, çalışmasında bütün cemaatımıznıñ, bir çoq insannıñ emegi bar, müftiyligimizniñ emegi bar, başqa insanlarnıñ emegi bar, prezidentniñ emegi bar, ebet, bular episi ğayret etti. Oña köre olarnıñ episine biz teşekkürimizni de bildirmege isteymiz. Bunen beraber, biz añlamaq kerekmiz ki, biz musulman bir devletinde yaşamaymız. Biz hristian devletinde de yaşaymız, asılında öyle baqacaq olsa, yani dinden tış olğan bir devlet içinde yaşaymız ve bu devlet teñ şekilde bütün dinlerge baqmaq kerek, baqmaq mecburdır. Ve oña köre de biz böyle bir ortamda, böyle bir müitte yaşağanımızdan sebep, musulman devletke, devlette yaşağanımızğa baqqanda biraz farqlı yaşaymız. Biz bunı epimiz añlaymız. Bunen beraber, devletniñ bir siyaseti bar. Bir siyaseti bar ki, o istey em hristian, em musulman, em dinsiz kim olsa olsun, devletniñ işlemesinde, çalışmasında iştirak etsin. Oña köre bizler içün bazı bir areketler yapa. Ve bu büyük Cuma caminiñ qurulması ve açılması, bu da böyle areketlerden biridir. Camilerimizniñ çalışması, bizim isteklerimizge, dinimizge köre böyle olmaq kerek, böyle olsun degenimizge, öyle olsun, öyle yapayıq degenlerinde de bir siyaset bar. Ve bu siyasetke bizler ister-istemez içine kirmektemiz, sayğılı cemaat-ı müslimin. Ve oña köre de, demek, bizge bir şey berilgenden soñ, bizden de bir şey beklenile. Ve bu tabiiydir, bu er bir yerde böyle. Musulman memleketinde de öyle, işte, hristian memleketinde de öyle ve bizde olğanımız kibi, bütün dinler teñ olğan memlekette de bu böyledir. Ve eñ başta. Vatandaş olğan kimselerden istenilgen bir şey, yani vazifeleri bu saylavda iştirak etmektir. Şimdi bizler musulmanlar olaraq bu devlette yaşağanımız içün, bu devlet bergen aqlarnı qullanğanımız içün, bizge bir şeyler yapılğandan soñ bizler de bir şeyler yapmaq kerekmiz ve buna köre de eñ başta saylavlarda iştirak etmek kerekmiz ve er daim aktiv olmaq kerekmiz. Dinimiz boyunca, ya da böyle daa doğrusı aytayım, dinimiz boyunca degil de, musulmanlar arasında eki pozitsiya bar. Bir şeyge qarışmayım degen şey bar ve ekinci pozitsiya, faal iştirak etmek ve küçümizden qullanıp, sayımızdan qullanıp, areketçenligimizden qullanıp, halqımıznıñ, musulmanlarnıñ faydasına bir şeyler qazanmaqtır. Ve men bellesem, em saylavda iştirak, demek ki, aktivligimizni köstermek, em özümizden olğan insanlarnı, işte, büyük vazifelerge yetkizmek, millet vekili yapmaq ve saire, bularnıñ episi musulmanlarnıñ işleriniñ çezilmesine ve faydasına olacaqtır. Biz büyüklerimizniñ şu taraftan areket etkenimizni er daim kördik. Ğurur etkenimiz kimseler, meselâ, İsmail bek Gasprinskiy kibi, olar er daim devletnen çalışmaq kerek olğanını ve halq faydasına bir şeyler yapmaq kerek olğanını ayta edi. Meselâ, Noman Çelebicihan, Cafer Seydamet ve başqaları, olar da, elbette, başqa kimselernen, devletnen, büyük devletnen çalışmaq yoluna kirgen ediler, halqı içün bir şeyler yapıp olmaq içün. Yoqsa biz eger er şeyden alâqamıznı qoparsaq, barıp dağlarğa yerleşsek ve anda yaşasaq, bizden tez bir vaqıtta bir şey olmaycaq. Talap etmek kerekmiz, areket etmek kerekmiz, bizge berilgen aqlardan qullanmaq kerekmiz ve olardan birisi de saylavdır. Saylavda bir kimse bir kimsege aytıp olamaz ki, bu adamnı saylamaq kereksiñ, çünki bizde o serbesttir ve öyle olmaq kerek. Amma saylavğa barıp, öz aktivligini kösterip, lâyıq tüşüngenimiz birisini saylamaq ya da bir kimseni lâyıq saymasaq, bir kimseni saylamamaq, bu bizim aqqımız, bar. Amma aktiv olmaq kerekmiz. Barıp, yapıcı, konstruktiv bir areket köstermek kerekmiz. Ve bunen beraber özümizge de saylanmaq aqqımız bar. Özümiz de küç duysaq özümizde, men musulmanlarnıñ faydasına bir şeyler yapacam degen bir fikirde olsaq, Özümizde böyle küç körsek, özümiz de saylanmağa aqqımız bar, saylanıp, areket yapmaq kerekmiz. Mında qısqa bir misal ketirip, vaaznı bitirmege isteyim, çünki zaten ezanıñ vaqtı endi kirdi. Sayğılı cemaat, bilemiz, bizim Qırımda, bizim Vatanımızda, Vatanımızğa saip olmaq kerekmiz, onıñ içün areket etmek kerekmiz degenimizde, bazı bir yerlerde, endi er yerde degil, bazı bir yerlerde öyle kimseler bar ki, iş başında, meselâ, köy şurasınıñ başında ya da şeerniñ deputatları korpusında ve saire, musulmanlarğa qarşı olğan insanlar bar ve çoqtır olarnıñ sayısı. Ve bazı bir yerler bar ki, rayonlarda, köylerde qırımtatarlar halqnıñ yarısıdır ya da ziyadesidir, 80 fayızıdır belki. Amma o yerde deputlatal arasında bizim halqımıznıñ sayısı az. Meselâ, ondan eki, yani bir, bir şeyler ses bergende sesni yetkizip olamaylar. Ve öyle yerlerde, meselâ, müftülügimiz ya da başqa bir yerli din cemiyetler cami içün topraq alıp olamay, cami qurmağa başlap olamay, dokumentlerni yapıp olamay. Bazı köylerde belki de 80% qırımtatarları, amma saylavğa barmağanları içün deputatlarnıñ sayısı yoq ya da pek az ve olar endi özüne cami qurıp olamay, topraq alamay ve diniy işlerini yapıp olamay. Cami qurmaq, cuma namazına barmaq, dinimizni ögrenmek ise farzdır. Bu farznı yapmaq içün bazı bir areketlerge biz kirişmek kerekmiz. İşte, ümüt etem ki, er birimiz bundan bir ibret alırmız, faydamızğa olğan areketlerni yapmağa tırışayıq, sayğılı cemaat. Yüce Rabbimiz er daim bizlerge birlik, beraberlik, siyasiy taraftan da birlik nasip etsin ki, biz öz bizge faydamızğa olğan şeylerimizni. bu devlet çerçevesinde nasıl da olsa olsun yerine ketireyik ve bizge kerek olğan şeylerni becereyik. Yüce Rabbimiz er birimizge musulman olaraq yaşamağa, musulman olaraq soñ nefesimizni bermege nasip eylesin. Amin.